deg wayen nniḍen. Ayen nniḍen ass-agi, ayen d-yerran lwelha, bien sûr, d times i yekkren ladɣa di lwilaya n Bgayet, d times mačči d kra, ttṣawer i d-itteffɣen, u diɣenni i nwala, ama di Facebook, ama anda nniḍen, d ayen yessuxlaɛen, yeɛni, nwala ladɣa i tama n Buqbu, anda d-teffeɣ yiwet la vidéo, ad wen-tt-id-nesɛeddi akka ciṭuḥ, d vraiment d times tuɣal-d s waṭas, akken teẓram ilindi, aṭas n lerwaḥ i tewwi, ladɣa dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, ula d aseggas akini, donc, akka i d-tettwalim di ttṣawra akini i d-yeffɣen dakini, deg Ifri Uzellagen, di taddart n Ifri, taddart anda yella, amek i s-qqaren, le congrès de la Soummam, akka d-tettwalim ɣer deffir-i, surfet-iyi ad kkseɣ tteswira-agi-inu, ad awen-id-tbin. Donc, tekker tmes dinna. Akken diɣenni i tekker tmes anda nniḍen, ladɣa d tama n Buqbu, anda i d-nwala la vidéo-yagi d-tettwalim ɣer deffir-i, d ayen teǧhed mliḥ, aṭas tzemrin, d amkan n tzemrin, rrif taddart neɣ temdint, taddart, tamdint, Teslent, d yiwet la page Iɣrem et ses environs i d-yewwin ttṣawra-agi, ad nwali. Voilà. Donc, tura kigini, aql-aɣ en direct, donc, deg village n Teslent, nnig taddart n Teslent. Akken i tettwalim, ay atmaten, atan tekker tmes ddaw exactement n taddart timi qqaren Tagurbast. Donc c'est entre le village de Teslent akked Tgurbast-agi i tekker tmes. Lḥemdulillah, imezdaɣ n taddart n Teslent d widak, yeɛni, atni heggan iman-nsen dagini. Donc ils l'ont maîtrisé. Ɣas akka tura aṭas i yerɣan d ttjur, aṭas, aṭas mliḥ i yerɣan d ttjur. D acu, ils l'ont maîtrisé i wakken kan ur tettaweḍ ara ar yexxamen. Dda Ɛli, deg leɛnaya-k, kečči d amezdaɣ dagi, effectivement, ahat tɛelmeḍ akkit amek i d-tebda tmes-agi. La, ɛeslama-k a Belɛid, times-agi tkumaṣi-d deg At Ḥyani. Xerb dagi a gma, ad d-tban times-nni daɣen. At Ɛemruzgan, At Ɛemruzgan ar Zaɣar, Zaɣar, rapidement, tewweḍ ar dagi armi d taddart. Lḥemdulillah, plus de peur que de mal. Ouais. Atan lɣaci ulin-d partout, yeɛni, ass-nni yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ruḥen deg udewwar akk ulin-d ar dagi. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Atan maîtrisé, aql-ak teṭṭalayeḍ, aql-ak. Atan yenna-yawen ṣṣḥab akk udewwar, aṭas i d-iruḥen akk ar dagini. Ulin-d partout, les autorités ulint-d, lɣaci, ccɛeb yuli-d. Lḥemdulillah, lḥemdulillah, lḥemdulillah. Attan a Dda Ɛli mazal-itt teṭṭef deg ttjur. Donc ilaq yiwen toujours ad yili vigilant, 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 vigilant. Ad nqerreb akka ciṭuḥ, maɛlic a Dda Ɛli, ad nwali mliḥ. Voilà. Donc, apparemment, c'est triste, c'est malheureux, c'est triste, c'est malheureux, ayen nettwali akkagini. Donc, ttjur i d-ikkren acḥal n yagini. Iwweḍ wass-nni da ruḥ teksugu. Vraiment, c'est malheureux. Voilà. Donc, tettwalim lbaṭel. Lbaṭel. Tura les raisons ur neɛlim ara amek i tekker tmes-agi, mais vraiment, la d lbaṭel. Acu, lḥemdulillah, lḥemdulillah, ya Rebbi, imezdaɣ udewwar, neɣ imezdaɣ n taddart Teslent, ad ten-id-ɛussen dagi am lɛesker. Ttmitrizin-tt i wakken kan ur tettaweḍ ara ar ixxamen. Voilà, donc ad uɣaleɣ am Dda Ɛli kan, ma yesɛa l'appel ad t-id-xedmen. Dda Ɛli, leɛnaya-k kan, ma tesɛiḍ un appel ad t-id-txedmeḍ akkagini. Peut-être ad teḥwiǧem kra neɣ kra, on sait jamais. Pour l'instant, lḥemdulillah. Wallah. Pour l'instant, lḥemdulillah. Ilaq la vigilance kan i yiḍ-agi ad iɛass yiwen daya. Donc, imezdaɣ, ilaq ad tilim vigilant. Exact. Parce que yiwen ad iɛass, ciṭuḥ kan deg ubeḥri, yiwet l'étincelle yezmer ad icɛel times. Pour l'instant, lḥemdulillah. Donc ad tilim vigilant. Voilà, d la page, ma tebɣam akk ad twalim la vidéo complète n leqdic-agi i txeddem la page Iɣrem et ses environs. Iɣrem et ses environs, dinna i d-newwi ttṣawra-kini, bac kan ad twalim amek i tekker tmes, ladɣa di tama n Bgayet. lǧiha-yakini tezga-d iɣrem rrif n Uqbu, umbeɛd ar d asawen tella taddart iwumi qqaren Taslent, umbeɛd la dinna At Budawed, rnu ar zdat At Sellam akked Mecṭa, d tama yeččuren, ssneɣ-tt tama-nni, neɣ tamnaḍt-nni, ssneɣ-tt imi teččur d tizemrin, ncallah kan les dégâts ad ilin drus, u surtout ur tessawaḍ ara tmes akini ar lerwaḥ. D lɛali imdanen ad ḥadren, ad ttḥadaren. D acu kan, ssebba n tmes akini, ad t-id-nini, ad t-id-nɛiwed, d akken tineggura-yakini, imezdaɣ di tmurt n Leqbayel ur ttḥuccun ara leḥcic yettilin deg yigran, axaṭer tura kullec ttawin-t-id deg umarci. Zik leḥcic-nni yettuɣal d lmakla i lmal, donc ttḥuccun imdanen igran-nsen bac times ur tettaweḍ ara akkagi. Tura akken kullec, adrar akk, tamurt-nneɣ merra teqqel d ahicur, donc ad tekker kan ciṭuḥ tmes, ad taɣ i kul mkan. Malheureusement, d tagi i d lweḍɛiyya. Diɣenni, ad d-nini kan, yeṣɛeb bac ad d-tafeḍ axeddam ad ak-iḥucc iger-ik. Nekk s iman-iw jerrbeɣ-t, qelbeɣ acḥal bac ad xedmeɣ kra les travaux, ur ssawḍeɣ ara ad uqmeɣ bac ad xedmeɣ akka, ad ḥucceɣ. Donc, times tekker i tamiwin yemxalafen, ladɣa di Bgayet, azal n 30 les départs de feu, ɛla ḥsab yiwet la page diɣenni n lǧiha-agi n Bgayet, i tt-id-yewwin, i d-yennan azal 30 imekwan anda i tekker tmes ass-akini. Ncallah, ncallah s lɛejlan ad reglin, neɣ amek i s-qqaren, surfet-iyi, surfet-iyi ad d-ssaliɣ tteswira-yagi diɣen i la protection civile, iɣallen n usellek, wa d nutni ixeddmen leqdic ameqqran, imezdaɣ rnu iɣallen n usellek, ttemlilen di l'émission akini, anda ssafsayen cwiya ɣef imezdaɣ, l'essentiel ur tessaweḍ ara tmes ɣer yixxamen. Voilà, ad nebdu ihi tadwilt-nneɣ ass-akini s wakini, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem taḥawact nniḍen.